Kan nih CB Khrihfabu zong nih tuchun ah na hmaika ah kan rak kun ṭhan. Kanmah ti khawhnak cio in Bawipa na hmaika kan rak ra i nihin chun ah Bawipa nangmah kan in thangṭhatnak le na sinah thlaza kan camnak le na thawngṭha i kan hrawmhnak ah hin Thlarau Thianghlim kan dehnak Bawi na sinak, dinnak Bawi na sinak, kan nunnak nun duh tlamtling kan hmuhnak Bawi na sinak kha rak langh ṭhan law kan umnak hmun cio in Bawipa nangmah nih na biathup kan ruah ṭhan ko tiah na sinah thla kan cam i hi ka hmun ah caan a hmang ding vi vialte nunnak hi Jesuh Khrih min in thluachuahnak kan pek hna i nangmah sunparnak cah nangmah lila nih hmang ṭhan ko hna tiah na sinah thla kan cam. Hi lio caan ah Bawipa kan Pathian mah innchungkhar sinak kha zoh loin Peter nih nangmah sin rat duhnak ah nangmah zoh in lawng chung na dir tikah ti cung a kal bantukin kan retheihnak le kan thinphannak le innchungkhar sinak kha zoh loin hi na ziṭem le caan ah nangmah an zoh i nangmah an sawmmi kan si khawh nakhnga pumpak kan nunnak cio kan caan kan program hna na kut thiang kan in chanh. Khamhtu Jesuh min in thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Siahcun atu caan cu thawngṭha chim tiang khan keimah chairman dir hau ti loin kanmah le caan zawn cio ah khan kan rak dirnak lai ka van in sawm hna. Atu thangṭhatnak hla innchungkhar zong kan umnak hmun cio in dir khawh kha kan rak i zuam ve hna lai i hla zong a si khawh ahcun rak i zoh ve law lungthin tak tein hlasak dingin ka van in sawm hna i hlasaknak number 146 kha si lai. 146. Kan zapi tein thangṭhatnak hla sa hna usih. Ka Bawipa a nung ṭhan ti ka hngal a dir ṭhan lai vawlei cungah ka hngal ko zungzal nunnak a pek a sinah um vel le ṭhawnnak ka hngal ka hngal Jesuh a nung ṭhan vawlei cungah a dir ṭhan lai ka hngal ka hngal nunnak Bawipa cu vel le ṭhawnnak a sinah um a bia kam a pel bal lo ka hngal a bia a hmun zeitik hmanh ah thihnak nih ka pumsa tei hmanhseh ka hmu ṭhan ṭheo lai tu hnu ah ka hngal ka hngal Jesuh a nung ṭhan vawlei cungah a dir ṭhan lai ka hngal ka hngal nunnak Bawipa cu vel le ṭhawnnak a sinah um ka umnak inn a rem ti ka ka um ve lai a umnak ah a ka hramnak khuaruahhar a si kei caah ra lai tu hnu ah ka hngal ka hngal Jesuh a nung ṭhan vawlei cungah. Thawngthanhnak kan rak peh lai i hmasabik ah tuchun ni thiang le ni thianghlim a thawh ṭhan ni dam le lawm tein a kan phaktertu kan biakmi kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Mah le umnak cio in a rak kan zoh tu le a rak kan pumpi mi nan dihlak in Bawi Khrih min in nan kut kan tlaih hna. Kan theih bantukin atu lio coronavirus zawtnak ruangah vawleicung pumpi cu hlan kan um ding le kan ṭhutdir ning in ṭhutdir khawh lo caan kan um lio si i a bikin zumtu hna nih biakinn ah pum kho loin mah le inn cio in atu bantukin caan kan hman. Tu hi kannih Khrihfabu zong a zarh linak a si i tu zong online in Biakinn ah i pum kho hlo hmanh silaw online in tlamtling tein amah thangṭhatnak caan kan ngeih khawh caah kan lawm i hi bantuk kan ngeih khawhnak dingah a herhmi online thlahnak ding a kan tawlrel piaktu AV lei kan rianṭuantu hna an cungah hmasa bik a lunglawmhnak van chim kan duh. Anmah tel loin atu bantukin Pathian online in kan thangṭhat khawhnak ding zong hi a si kho lo dingmi dirhmun a si caah an cungah kan lawm tuk ti kha van chim kan duh. An ca zongah thlacam piak hna usih. Hi bantuk zawtnak karlak ah hi bantukin Khrihfabu le kan dihlak ca zaanghlei cawi in kan timhtuah piakmi cungah thlacam piak hna usih ti zong kha van in sawm hna ka duhmi si. Kan thei bantukin tu ah biakinn ah kan pum khawh lo caah kan thawhlawm pek ning le kan cheuhra cheukhat pek ning kong kha kan hnulei zarh zongah kan thanh cang i tu zongah van thanh ṭhan kan duh chap rihmi cu zarh hnih dan ah voikhat kan pale dikon kan pale nih inn cio ah herh ning in rak kholh ding timi kha a si i kan hnu zarh an rat cang caah tu zarh hi kan pale nih rak kholh ding kha a si rih lai lo i A duhmi nih mah le serem ning cio tu in tuchun hi pahra in 12 tiang biakinn ah pek khawh si ti kha kan thanh cang nain a duhmi nih biakinn zong ah rak ken khawh ṭhiamṭhiam a si ti kha van thanh chap kan duh. Cun cabawm tein mail in cakuat kha kha zong kha van in thanh ṭhan hna kan duh i mah le serem ning cio in cabawm tein kan Khrihfabu address 5610 South Meridian Street ah kan kuat khawh peng si rih ko ti zong kha van thanh kan duh. Cun nikhat ni in zarhpini tiang pahra in panga karah biakinn ah mah tein rak pek a duhmi nan um si ahcun pek khawh ṭhiamṭhiam a si i hika hin kan custodian Pu Johan Duh Peng sinah chon hmasa i amah tu theiter hmasa hnu ah rak put khawh peng si ko ti zong kha van than kan duh. Cu hlan bantukin zarhpini pahra in 12 kha cu caan te zong ah cun put khawh peng ṭhiamṭhiam a si ti kha kan than duh i Cun zarh hnih dan voikhat kan pale nih a herh ningin thawng kan thanh ciami mah le umnak cio a siseh herh ningin rak lak ding kong kha hmaizarh in an rak thok ṭhan lai caah kan than tawn ning te khan si khawh ahcun cabawm tein ṭial piak cia khawh kha kan pale an rat hlan ah rak kan zuam piak ṭhan rih ko ti kha van chim kan duh i kan hnu zarh kan pekchanmi kan zoh tikah kan lunglawmhnak a ngan hringhran. Zumtu hna hi bantuk khar lio kan ton caan si ko hmanh selaw kan zumhnak ah Pathian kan zumhnak biatak tein kan pekchanhnak zong in kan langhter ṭhan caah tampi kan lawm. Cu hlannak hmanh in pekchanhnak lei ah tu lio harsatnak kan ton lio ah kan ṭang deuh ti kha kan hmuh tik zong ah kan lawm. Pathian zong kan thangṭhat. Hmailei zong ah pehzulh khawh zuam rih ko hna ti zong kha sawmchap kan duhmi hna si. Kan theih bantukin tu zawtnak rai hi zeitiang dah buainak kan ton rih lai ti chim khawh si lo i cozah zong nih atu ah stay home order kha April thla ni 21 tiang an sauter ṭhan caah an than ṭhan caah atu ning in cun May thla tiang hi cu tihin biakinn ah pung khawh rih lo dawh kan si ti kha fiang. Cucaah atu kan kal ning hin caan zeimawzat kal har rih caah nizan ah EC meeting kan tuah i online in hmunkhat si loin online meeting kan tuah i cu biakhiahnak kan tuahmi cu kan Khrihfabu cawlcanghnak vialte April, May, June thla dih tiang hi cawlcanghnak hi chung i cawlcanghnak vialte one year calendar rak suai ciami vialte kha let chung dih a si ti kha tuzing ah hin thanh chap kan duh hna i April, May, June thla chung i schedule neihmi vialte zeihmanh zapi cawlcanghnak kha a um lai lo ti kha van in thanh hna kan duhmi si hmasa bik ah kha chungah khan hi thla chungah Ṭhitumnak ti bantuk a dangdang caah biakinn a hlangmi tete booking a tuahmi ciami tampi nan um lai i cozah nih thawngthanh ciami caan chung i ai phanmi kha cu zeiti hmanh in biakinn hmannak ding kha a si thiam lai lo caah cozah lei nih thawngthanhnak a um ṭhan lo belte i khi hnu i a on ko si ahcun biakinn booking sa pawl kha cu a herh ning in schedule ning tein a kal ko lai ti kha van than kan duh. Asinain cozah nih atu i stay home order a thanh ciami chung i wedding te bantuk biakinn hlannak a ngei ciami booking cia pawl belte kha cu cozah nih a ti ning in kan zulh lai caah kha vialte zong kha thawn ve dih le let an herh lai ti zong kha hika hmun ah kan fianter chap kan duhmi a si. Hi kan chim bantukin atu ah van kir ṭhan ka duhmi thawhlawm kong kha tu zarh kha kan pa an rak kir an rak vak lai lo hmaizarh lei an vak ṭhan lai ti kha ka van nolh ṭhan ta duh. Biakinn lei cawlcanghnak vialte kha a si khawh chungin atu i June thla dih tiang let dih a si caah a si khawh chungin online deuh le a langpar deuh in a herh ning in cawlcangh kha a si lai caah pakhatnak ah kan pehzulh rih dingmi cu cikcin thlacamnak kha kan hnu atu hi zarh voi hnih peh a si cang i minung tampi thlacamnak nan tel khawh caah tampi kan lawm nan cung lunglawmnak kan chim. Atu a ra laimi tuzan 12 le cheu in cikcin thlacamnak kan pe ṭhan lai caah atu FDL na hlei thum in na hlei nga tiang ni thum chung cat loin thlacamnak kha kan pe ṭhan rih lai. Cu hlan in min ai pemi vialte kha kan in rin ṭhan dih ko hna auto in automatic in renew nan si. Khakha nanmah le nan caan cio te ah cam ṭhan ding a si lai ti ka than kan duh hna i kha mah le caan pek ciami chungah a si thiam ṭhan lomi nan um sual si ahcun zaangfahnak tein kan pastor te rak kan chimpiak hna u law khakha nan tel khawh lomi si lo nan caan pekmi theng a si lo zongah a si khawh ahcun hi thlacam chungah hin nikhat ah minute 30 te zong tel khawh rak zuam hrimhrim u mah le serem caan te ah a si khawh chungin hi cikcin thlacamnak rak tel kho hram u ti kha nawl kan duh hna i ai tel ciami lawng si loin ai tel rih lomi zong atu cikcin thlacamnak ah kan zapi tein tel khawh cio rak zuam hram hna usih ti kha sawm le nawl kan duhmi hna si. Tuzan ai thok lai ni 15 tiang a si lai ti kha van thanh chap kan duhmi a si. Atu biakinn khar chungah hin a si khawh chungin zarhpini zong kha kan pum caan hi 12 le cheu in 2 tiang kha a si. Cun ni thum zan kha pasarih paruk le cheu in pasarih le cheu tiang online in sermon siseh Pathian thangṭhatnak kha a um rih lai. Cun nihnih ni le ningani zan 7 in 7:50 tiang kha YouTube le Facebook page CBC Facebook page khan kan pastor te nih Pathian thawngṭha in thazaang peknak i hrawmnak kha a nei lengmang lai i kanmah umnak cio in atu i thawngṭha kha Facebook siseh YouTube zong in zoh khawh a si lai ti kha thanchap kan duh hna. Atu i online i pumhnak kan ngeihmi zong hi Facebook page lawng si loin YouTube zong khan zoh khawh a si. A thei lomi lam sual ah YouTube kha a ṭhat deuhnak cu TV zong in zoh khawh dih si. Nan chung tling tein hmunkhat ah rak zoh khawh a si lai caah YouTube zong in zoh khawh a si ti kha ka van in thanh ta duhmi hna si. Cun a karlak ah Khrihfabu lei in herh poi dang tete a um ahcun online zong in siseh Viber tete zong khan hika lei hin staff lei le pastor te nih thawngthanhnak a um lengmang lai caah mah le umnak cio group lawng si loin zapi kan hrawmmi thawngthanhnak zongah thawngthanh Khrihfabu lei thawngthanhnak te kha rak zoh khawh rel khawh rak zuam lengmang u ti zong kha thanh kan van duh ṭhan. Cun atu lio harsatnak ruangah hin zeitiang dah hi bantukin kan ton lai i kan um rih lai ti kan thei khawh lo caah a karlak zongah ngaihchiatnak harnak tete thil tampi a karlak kan ton sualmi a um sual ah tiah rianrang in EC nih Emergency Response Team tiah ERT team kha dirh a si i cu team nih cun a karlak i hi bantuk stay home order kar ah kan ton sualmi thi lonak maw ngaihchiatnak maw a dangdang harsatnak kan tonmi a um sual ah hi kan pale hna nih herh ning in tawlrel ding ti kha EC nih committee serpiak si i nawlngeihnak zong an pek an si. Hi kan pale hi minung pakua thim an si i anmah nih hin a herh ning paoh in hi caan karlak hi emergency thil um si cun tawlrel ding si. Hi kan pale hna nih hin a karlak ah kan Khrihfabu chungah eidin lei maw dangdang harsatnak taktak a tongmi kan um sual si ahcun tiah facang siseh a dangdang tete zong kha hika hin biakinn ah cawk chungmi le chiah chungmi a um i kan Khrihfabu chungah eidin lei siseh a dang harsatnak ngaingai a tongmi kan um sual si ahcun zaangfahnak tein pastor te maw staff lei maw Khrihfabu upa pakhat ka sinah thawngthanhnak rak kan tuah hram u. A si kho chungin kanmah le kan si khawh tawk cio in zohkhenh le bawmh kan i zuam hna lai ti te kha kan kan duh i kanmah Khrihfabu nih kan Khrihfabu chung kha bantuk harnak a tongmi kan sual si ahcun ERT nih rianrang in i zuan hnawh ding kha timhlamhnak um caah kanmah ERT nih an theih khawh lomi um sual si ahcun mah le pawngkam cio Khrihfabu le sang upa zong nih upa sinah thawng thanh khawh kha rak kan zuampiak hram cio ti kha nawl thanh kan duhmi hna a si. Cun atu lio ah kan theih bantukin hika American lawng si loin vawleicung pumpi ah harnak kan ton lio si i a bikin Paletwa ummi Paletwa peng le Yakhain ram i ummi kan miphun hna siseh India lei ummi kan miphun si hna seh Malaysia ummi kan miphun hna si hna seh hi hmun thum mi ummi kan unau hna hi a bikin harnak a tongmi an si. A bikin Paletwa le Yakhain ramri hrawng ummi kan miphun hna hi ral le ral karah atu a patak tein harnak an tong i a thimi zong tampi an um, ai hliammi zong tampi an um i cu lawng si loin umnak ngei loin Palewa ah minung thong 11 reng lo atu han zam cang i Palewa khuachung ah cuticun umnak ngei loin an um cang ti kha thawng theih a si. Ngakchia a thimi tampi an um, ralkap nih bom an thlak, Yakhain ralkap nih minung zong takhan an hruai ramtang an hruai hna hremnak tampi an tong. An caah patak tein thla kan cam hau i cu lawng si loin an eidin ca zong ah atu hi vawleicung pumpi ummi Chin miphun nih zeitindah kan cawlcang lai ti kha an ruah lio si i American ummi CBC USA kan pale zong nih atu hi Paletwa a ummi kan miphun harnak a tongmi hna caah Khrihfabu kip nih mah le si khawh tawk cio in bawmhnak kholh siseh ti kha thawng kan thanh i hika hin kan Palewa har Palewa peng ummi kan miphun harnak a tongmi hna caah kanmah CBC Khrihfabu zong nih nizan EC meeting ah biakhiahnak kan tuahmi cu chungkhar pakhat nih Paletwa ummi harnak a tongmi kan unau hna caah facang tun khat cio bawmh ding ti kha hika hin EC nih nizan meeting ah kan khiahmi a si. Cucaah zaangfahnak tein CBC Khrihfabu chungkhar pakhat nih Palewa kan unau hna caah facang tun khat man bawmhnak pek cio zuam hna ti kha tuzing ah hin Bawi Khrih min nawl kan duh hna. Cu bawmhnak cu hmaizarh April ni 19 in thawk a si lai i kan pale nih thawhlawm an kholh tikah atu Paletwa harsami hna ca zong ah hin an rak kholh chih lai caah zaangfahnak tein cabawm a dang tein Paletwa harsami hna caah bawmhnak hi rak kan ṭial piak u law kan pale nih an rak kholh tikah pek chih ding a si lai ti kha than le nawl kan duh hna. Kha bantuk pek caan ah rem lomi um sual si ahcun pumpak zong in biakinn ah pek khawh a si lai i cabawm zong in pek kuat khawh ṭhiamṭhiam a si lai ti kha nawl kan duh hna. April ni 19 le May thla ni thum ah kha cabawm kha kan pale nih an rak kholh chih te lai. Zaangfah tein kan har ko bu ah kanmah nak a har chinmi hi caah kut samhram ko hna usih ti kha Bawi Khrih min in kan sawm hna. Kan thei bantukin cozah lei nih atu lio coronavirus ruangah cozah lei nih bawmhnak chungkhar kip siseh business small business hna seh dangdang bawmhnak kan tuahmi kong kha kan thanh lengmang cang i a bikin chungkhar caah relief fund an tuahmi kha thla ni kuan kuat si cang. A cheu chungkhar pakhat nih cu direct deposit tuahmi cu a lut cang ti kan theih. A rauh hlan ah hmaizarh chung ah cun chungkhar cio zong hi bawmhnak hi nan bank ah lut cang lai tiah kan zumh. Direct deposit tuahmi nan si ahcun direct deposit tuah lomi belte kha check in kuat a si te lai caah September thla tiang zong a rau kho men ti si lungsau tein kha kha hngah hau lai sinan bawmhnak cu hmuh a si te ko lai ti kha tuzing ah than kan duh hna. Cun atu lio zawtnak hi chawnh fawi ngaimi zawtnak a si caah ṭihnun lo bu ah chawnh fawi ngaimi zawtnak a si caah atu i social distancing an kan timi te hi cu cozah lei nih an ti bantuk tein zulh khawh zuam cio hram hna usih. Kan chuah tikah maw kan dangdang kan kal tik zongah peruk dan timi te kha zulh khawh cio zuam hna usih law kut ṭawl ti bantuk kai huh zawt tik maw a dangdang damlonak um tik sual si ahcun inn te ah i banh ding ti bantuk te kha zulh khawh zuam cio hram hna usih ti kha van in theihter ṭhan hna kan duh. A bikin tuzing ah sawm le nawl kan duhmi hna cu hi zawtnak hi zawtnak chiarhu si lo i AIDS zawtnak ti bantuk i zahpi ding, ningzah dingmi zawtnak a si lo ti kha kan fian dihmi a si. Hi zawtnak hi tlangrai zawtnak bantuk a si i mizapi nih kan ton khawhmi, kan theih lo kar zong in kan ton khawhmi zawtnak a si. Cucaah cun hi zawtnak pakhat khat kan ton sual maw, kan nei ve sual zong ah cucu ṭih tuk ding zong a si lo, ningzah ding zong a si lo ti kha van chim ka duh. Cu ka chim duhnak a ruang cu pakhat khat hi zawtnak kha kan thei lo kar i kan rak kai ve, kan i chawnh ve sual i positive na sian kan ti tikah khan ngaihchiat lo ding, thinphan lo ding, ningzah lo ding. A si khawh ahcun zapi sin chim na duh cun zalong tein chim ko ti kan duh. Sana zapi sin theng si loin na inn pa maw na pawngkam maw khatal ka cu chim hna u law kan rarin cio khawhnak dingah cuni cun tampi a kan bawmhnak ding a si caah positive kan si sual si ahcun kan pawngkam chim kan duh lo a si si ahcun inn te ah chuak bak loin ni 14 cu i benh hrim hna usih ti kha nawl kan i duh hna. Cu a si lo sile kan pawngkam nangmah he zarh a cu hlan zarh khat zarh hnih chung i na pawngkam a ummi tel kha cu thawngthanhnak tuah sawh hna la anmah zong kha an ralrin cio khawhnak dingah cu nih cun minung tampi i chawnh chinnak ding kha a kham lai caah hi bantuk a tong sualmi kan si ve sual si ahcun zaangfahnak tein cu atu i pahnih kan chimmi ka van in thanmi hna kha tuahpiak khawh le zulhpiak khawh rak kan zuam hram u ti kha nawl kan duhmi hna a si. Zah ding si lo, ṭih ding si lo, mah le sining cio te tu khan zulh khawh rak zuam ko hna u ti kha nawl kan duhmi hna si. A donghnak ah atu khar lio chung kha sianginn vialte khar si i sianginn kha tukum school year May thla ni 21 tiang sianginn khar ding kha si. Kan fale siangkai tukum chung kai kho ti lai lo i asinain a karlak chungah online in remote learning an ti khakha mah le inn cio in cacawn ding kha tu hi sianginn lei nih timhtuahnak pek dih si cang. Kan hnu zarh le zarh kan hnulei zarh hnih chungah khan sianginn lei ah computer herhmi lak ding ti bantuk le cacawn dingmi material package an ti i ca in catlap in siseh cauk in lak ding vialte kha lak dih si cang i nan lak dih cang lai ti ka zumh. Khakha atu thaizing in thok a si cang lai, thlan 13 in thok si lai i khakha mah le inn cio ah fale nih rak tuahter hau. Cacawn caan hi remote learning kha ni khat ni ni thum ni le ni nga ni paoh kha cacawn si lai i 11 in pakhat tiang pakua in 11 pahra 11 tiang ka si lai. Cacawn caan kha kha bantuk kha ai dang cio. High school cu 11 in pakhat tiang ti bantuk um i kha bantuk caan an pekmi chung te kha cacawn caan si lai caan an fale kha anmah le an schedule ning cio tein cacawnnak kha inn ah rak tuahter hau. Ngakchia deuh cu catlap lawng si caah mah le salem caan tuah khawh a si. Sinain online in tuahmi kha a caan te tuah hau lai caah nan fale kha remind tuah lengmang hau lai, theiter an herh lai caah catuah ding kha nu le pa email asiloah parent square ti si sianginn nih an i pekmi hna mah kha email in kuat a si te lai, mah kha zohter an hau. A ṭhan cu Google Classroom ti si i Google in an tuahmi tampi um. Kha zong kha anmah video app tete kha download haumi zong um i download khawhmi zong um. Atu i Facebook kan tuah bantuk, Zoom ti bantuk tuahmi khan tampi a tuahmi an um cang i kha bantuk an tuahmi tete kha sianginn lei nih an tuahmi kha nu le pa thanh khawh, theih khawh le zulh khawh rak zuam te ti kha than kan duh hna. Chromebook maw a dang ca tete a la man lomi nan um sual si ahcun atu hi sianginn ka chawnh khawh a si lai lo i email lawng in an principal te kha cakuat khawh a si lai caah pehtlaihnak a tuah khawh lomi nan um si ahcun keimah rak ka chim te u law a herh ning in bawmh khawh le tuahpiak khawh kan zuam te hna lai i phone chawnh ka tlaih khawh lo sual si ahcun email le message chiah a hauh lai caah khakha karlak ah bawmh khawh kan zuam te hna ti kha van than kan duh i a dang a herhmi paoh cu atu online le Viber te thawngthanhnak kan rak tuah lengmang lai. Kha bantuk bu le mah le umnak cio group i thawngthanhnak te kha rel khawh lengmang rak zuam u ti kha thanh kan duhmi hna si. Nan dihlak cung kan lawm. Tucaan cu Pathian sinah kan hmuhmi laksawng amah sinah chanhnak caan kan hmannak caan si lai i hi lio ah hin tlawmpal te van chim kan duhmi cu chawpeknak kongah kan secretary nih a chim cang bantukin hi bantuk thil kan ton tikah Khrihfabu a kan theih tuk sual la maw? Thlarau thinlung taksa ti hi kan thlacamnak zongah kan telh ngaimi a si. Tuchun ni tiangah nan rak pekchanhnak kan zoh tikah cu hlannak hmanh in nan thlarau nun a ṭhang. Cu a ṭhangmi nih a phurhtlunh-mi pekchanhnak zongah cu hlan nakin kan uak deuhnak tampi kan hmuh tikah hin Pathian sinah lawmhnak bia chimṭi ko hna sih ti zong kha van chim kan duh ṭhiamṭhiam. Cun atu nai ah biahalnak tete zong a um i pekchanhnak kan timi ah hin Billy Graham nih cun Pathian nih kutkut nih a kan pekmi hi Pathian sinah lawmh awk a si ti. Kut khat cu amah sinah thluachuah kan halnak kan donhnak ca a si i kut khat cu kan hawi caah kan peknak hnga dingah a kan pekmi kut a si a ti bantukin tuchun chawca thlacam lai ah van chim kan duhmi cu plet uah lei i bawmhnak ca ding zongah khan nan thinlung tein thla rak cam chih ve u law ti kha zaangfah kan in nawl hna. Fangtun khat cu zeizat dah a si tiah biahalmi tete nan um. Zahan zan ah kan ruahmi cu cu zat kha zat kan ti hna ahcun a vei ah khi nam hnehnak khi a lo sual lai, force khi a lo deuh sual lai caah 30 hrawng hi atu sining ah cun si dawh a si. Cu hrawng cu an thinlung a si cio ko lai tiah kan ruah ko tiah kan biakhiah ning a si. A tlawm bik fangtun khat ca tal i tel hna sih law a lulei tu cu luṭem a um lo. A pe chan kho paoh nih cun tampi zong pek khawh a si ko. Cucu kan thlacamnak te zong a telh ko hna sih ti kha sawm kan van duh hna. Jesuh sinah an ra i hi tangka hi aho sinah dah kan pek lai tiah an rak hal. Jesuh nih van pu tuah u a ti i phaisa cu a thlir i aho mui ah dah a cuang tiah a ti hna tikah siangpahrang mui tiah an ti. Jesuh nih a thawhmi hna cu siangpahrang mui a cuangmi cu siangpahrang ta a simi cu siangpahrang pe ko law Pathian ta a simi cu Pathian sinah pe ko u a ti bantukin tuchun ah Pathian sin kan hmuhmi chaw Pathian ta a si ti hngalhnak thinlung he pe ṭi hna sih ti kha sawm kan duh hna. Thlacamnak kan nei lai. Hallelujah! Lianngan bik Bawipa kan biakmi kan Pathian tuchun ah hika hmun ah na sinah lawmhnak bia chim kho in kan dirnak hi nangmah dawtnak vel ruangah a si. Pathian kan dawt kan ti cu amah nih a kan dawt hmaisa ruangah a si tiah kan hmuh bantukin tuchun ah nangmah hmaika thangṭhatnak kan in pek i kan rak chuah hi cu nangmah nih kan thang na kan ṭhat i a thi dingmi kha Bawipa nunnak na kan hrawmh i thlan ah kan donghnak a si dingmi kha thawhṭhannak nun na kan hrawmh caah kan i lawm tuk. Bawipa na min thiang thangṭhat um ko seh. Cu lawng si rih loin vulei kan nun chungah kan pum nih a herhmi, kan nun nih a herhmi thil kip hi thil phun thum in na bia kan hmuh. Thlarau, thinlung, taksa dam hi na kan duh i kan taksa zongah kan herhmi chaw le va kan hmuh khawhnak hnga dingah ram ṭha ah na kan hruai i hika hmun hna Bawipa ṭuan kawl kho in Bawipa lam a kan hmuhsaktu, lam a kan hruaitu Bawipa nangmah na si caah hallelujah Bawipa kan i lawm tuk. Na min thiang thangṭhat um ko seh. Hika rammi holh a thiammi, hika a ṭhangmi hmanh nih rian ṭuan an i harh lio caan ah le rian kawl an i harh lio caan zongah Chin miphun kan duh khun ko hna tiah Bawipa company nih an timi vialte hi Bawipa vulei thinlung sawsawh si lo, nangmah dawtnak vel a si, nangmah lamhruainak a si. Kan i lawm tuk Bawipa, na sinah lawmhnak bia kan chim. Sihmanhsehlaw maw Israel hna, harsatnak chungin ramcar in an hruaitu hna keimah ka si i Kanaan ram nan um chungah hin ka nawlbia chungah nun i zuam u law kan pekmi hna thluachuah zong hi ka hmai ah rak pu ṭhan u na ti bantukin kan thluachuah kan rel tikah le kan dirhmun kan zoh tikah kanmah ṭuan kawl khawh ruangah ai ruatmi kan si sual dak hnga lo. Nangmah nih thlarau thinlung kan pe ṭhan law nangmah nih kan thlarau mit zong doiter ṭhan law kan thlarau nun ah bia chim ṭhan law na sinin kan hmuhmi hi na sinah a pe ṭhan khomi kan si khawh nakhnga nangmah lila nih bia chim law kan nunnak ah rian ṭuan ko tiah kan in sawm. Bawipa kan rak putmi te hi zei bantuk thinlung in kan rak put a hngaltu cu na si. Sihmanhsehlaw na hmaika put a hngalmi hna hi na rak lawmh hna i damnak na pekmi hna midam lo chung zongah midang ta an dam ti lo maw tiah an dam lo maw tiah a dammi lawmhnak bia a rak chimmi sinah Bawipa na rak hal hna bantukin thluachuah pek awk a hngal lomi hi midang tah ka pekmi hi an hngal lo maw tiah na ti ve sual lai hi kan phan tukmi a si caah biaknak ah hruaitu dirhmun zong kan chim lengmang mi le na bia kan phuan lengmang mi zong hi kan nun ah Bawipa a langh khawh nakhnga nangmah lila nih thlaw kan chuah ko tiah na sinah thla kan cam. Cheuhra cheukhat in siseh, thawhlawm in siseh, atu ah Bawipa kan nakin a har deuhmi hna le ral ruangah har a tong i mah duhnak hmun zong a um kho lo i mah duhmi ei awk hmanh a nei lo i ihzaunak hmunhma hmanh Bawipa riarap loin a ummi hna kan miphun hawi hna ca zongah Bawipa pekchanh ding kan i timh tikah hin na hmaika Bawipa kan thinlung kan rak in chanh. Kan thinlung in a rak putmi dawtnak nangmah nih na kan pekmi nun in kan kut zong kan samh khawh nakhnga thlarau in bia chim law kan nun ah kan thazaang na sinak kha rak i phuang ṭhan ko tiah na sinah thla kan cam. Petu samtu vialte zeitik hmanh ah kan deuh bal lotu Pathian na si bantukin an nun ah Bawipa pek lei ah thluachuah a um tiah na bia kan chim tawnmi kan rel tawnmi hi kan nunnak hrimhrim ah a tingcomi kan si khawh nakhnga tiang na thluachuah van luhnak he zuldawi zungzal ko hna ti na sinah thla kan cam. Khamtu Jesuh min in lunglawm tein thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Zeiruang ah hin maw sualnak ngei lomi van Bawipa an thah. Lung le thin nih ruah lo i um khawh si lo. Zei sualnak ruangah hin hi tluk in temhinnak a tuar hnga? Lung le thin nih ruah lo in um khawh si lo. A chin i linglu chin kan sui luchin sungbik an khennak hmape kan ca damnak sungbik a si. A thi luangmi zungzal nunnak kan nunak a si. Hremnak le thihnak nih a tei kho lo. A kan khamhtu thihnak in ni thum hnu ah a tho ṭhan cang. Zungzal thi dingmi nung zeiruangah hen hi tluk in a kan dawt hnga? Jesuh dawtnak ruat ṭhan law na hna ngam lai. Profet chim chung bang khan a hung tling, thla chung in a tho cang. Hallelujah, a min. A chim bangin a thum hnuah a tho ṭhan cang. Bawipa dawtnak thawngin kannih zong thawhter kan si ve cang. Jesuh dawtnak ruah loin um khawh si lo. An chimmi luchin kan sui luchin sung bik an khenhnak hmape kan ca damnak sung bik a si. A thi luangmi zungzal nunnak kan hmuhnak a si. Hremnak le thihnak nih an tei kho lo. A kan khamhtu thihnak in ni thum hnu ah a tho ṭhan cang. A tho ṭhan cang. A tho ṭhan cang. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Kan zapi tein Cathiang kan relnak caan si lai i Cathiang kan rel dingmi Luka thawngṭha 24 pakhat in 12nak tiang ka si lai. Luka thawngṭha 24 pakhat in 12nak tiang a tlangpi thawhṭhannak. Zarhpini zingka te ah nu hna cu zihmui an timhmi kha i put in thlan ah khan an va kal. Thlan khar lung a rak i thawn kha an hmuh i cucaah an vung lut colh. Sihmanhsehlaw Jesuh ruak kha an hmu lo. Cuka ah cun a zeiti ruah awk hngal loin an dir ko i cu lioah cun chikkhatte ah khin puan raang aa aihmi mi pahnih an pawngah cun an rung dir. Nu hna cu ṭihnak in an khat i mi nih an chawnh hna tikah khan vawlei lei hoih in an kun. Mi nih cun an thawh hna i, Zeicahdah a nungmi cu a thimi lakah nan kawl? Hika ah a um lo, a tho cang. Mi Fapa cu misual mi hna kut ah chanh a si lai i vailam ah an khenh chih lai i nithum ni ah nunnak ah a tho ṭhan lai, tiah Galilee i a um lioah a rak in chimhmi hna kha philh hlah ngat u, tiah an ti hna. Cu tikah nu hna cu a bia kha an lung ah a hung pem i thlan cun an kir i hi thil kong vialte cu zultu pahleikhat kha le a dang vialte kha an chimh hna. Cu nu hna cu Mary Magdalene, Joanna le Jeim nu Mary kha an si. Anmah le an sin i a kal vemi midang hna nih khan hi kong cu lamkaltu kha an chimh hna. Sihmanhsehlaw lamkaltu pawl nih khan nu nih an chimmi cu pakpalawng ah an ruah i an zum hna lo. Sihmanhsehlaw Peter cu a tho i thlan ah khan a va le. A vun bih i ruak zualnak puan kha a hmuh hna, a dang zeihmanh a hmu lo. Cun inn ah a kir i cu thil a cangmi kong cu khuaruahhar in a ruat lengmang. Kan zapi tein thla kan cam lai i nanmah le nan umnak cio zong in thla rak cam ding in kan sawm hna. A tlangpi in vawleicung ah atu ah zawtfahnak a tlungmi ca in thla kan cam lai. A zaw a fakmi hna caah thla kan cam lai. A thi lomi hna, ngaihchiatnak tongmi hna dihlak caah thla kan cam lai. Cun a zohkhenhtu hna a bik in sibawi te, samah te, healthcare lei i rianṭuantu vialte an ca hin thla kan campiak hna lai. Kan ram ca zongah thla kan cam lai, kan Kawlram, kan Lairam siseh, American ram siseh, an ca thla kan campiak hna lai. Kan hruaitu hna dihlak ca thla kan cam lai. Cun kan Khrihfabu caah thla kan cam lai. Kan miphun lakah a tuah harnak hleice na tuarmi Paletwa peng kan u kan nau hna dihlak ca zongah thla kan cam lai i mah le umnak cio in Pathian hmaiah thlacam cio dingin Bawipa min in kan sawm hna. Kan i thlacamnak kan ngaihpiak Bawipa, nangmah na ngamnak cu kan nih kan pe tuah. Amen. Hallelujah, kan Pathian. A hmasa bik ah na min cu thangṭhat in um ko seh. Na dawtnak le na velngeihnak a lianngan caah CEBC Khrihfabu zong nangmah hmaika kunnak caanṭha na kan pek i hi online hmangin na thangṭhatnak kan hman tikah kan u kan nau hna, kan miphun hawi hna, holh phunkhat ai hrawmmi hna dihlak zong mi tampi hrawmnak caanṭha na kan pek caah kan i lawm. Na min thangṭhat in um ko seh. Hallelujah, kan Pathian nihin hi kum 2000 chung kan tuanbia a fehtertu, cawn ning a zan ah a fak bikmi thihnak na inn i nithum ni ah na thawh ṭhannak, vawleicung tuanbia a um bal lomi thawhṭhannak ni a si. Kan Pathian ka Pa, Pathian fa na sinak a langh khunnak a si. Zungzal nunnak a ngei i cu nunnak lam a kan sialpiaktu, nunnak hrimhrim in a kan sialpiaktu na sinak na langh ni si caah na min thangṭhat si ko seh. Hallelujah, kan Pathian, vawlei cung khuazakip kan zoh tikah minung lei kap ahcun zawt le fahnak nih a kan den lio a si. Hi zawtfahnak tlangrai ruangah miphun kip le ka pa Khrihfabu kip le ram kip zong mi tampi million million in inn chungah kan i erh lio a si. Maw kan Pathian, sihmanhsehlaw khi pin lei ah khuakhannak ngeitu nangmah na sinak kha na thawhṭhannak nih hin fiang tein a langhter caah maw kan Pathian, kan ṭihnak, kan phannak le kan lungretheihnak pin lei ah kan hna a ngam i thazaang thar kan nei i kan Pathian, nangmah in a kan pekmi ruahchannak hi vawlei cungah a sunglawi bikmi a si zia le maw kan Pathian, zungzal in a hmunmi ruahchannak a si zia kha fiang tein na kan hngalhter caah na min thangṭhat si ko seh. Velngeitu kan Pathian, nihin ah hi ka hmun in na hmaika kan kun tikah kan sualnak, kan palhnak, kan tlamtlin lonak kan ngaithiam ko. Kan miphun sualnak kan ngaithiam, kan Khrihfabu sualnak kan ngaithiam. Chungkhar hna kan sualnak le pumpak kan sualnak kan ngaithiam ko. Ka Pathian, na biakam bantukin Jesuh thisen in na kan ngaihthiam cang caah na min zong thangṭhat in um ko seh. Thiang Thlarau thlacam bawmtu kan in sawm. Pa lungthin a hngaltu Thiang Thlarau kan in sawm. Minung kan duhnak vialte a hngal i a kan chimpiak khotu Thiang Thlarau kan in sawm. Vawleicung khuazakip i kan harnak vialte na hmaika kan chuah. Maw ka pa ne ka ram ah kan ratpi. Kan Pathian, ka pa, ngaihchiatnak a tongmi hna, zawt le fahnak a tongmi hna, thih le lonak tiang a tongmi hna an dihlak ca thla kan campiak hna. Kan Pathian, ka pa, ramkip, miphun kip, hmun kip ah kan Pathian, thih le lonak kan ton cuahmah lio a si. Maw kan Pathian, minung lei kap in ruak te hmanh ai hum kho lomi, i hum khawh lo ding dirhmun ah a dirmi tampi kan um lio a si. Hi lio caan zong ah hin a kan kaltak lotu na sinak kha van langhter ṭhan law, maw kan Pathian, a zawfakmi hna pakhat cio zohkhenhtu nang hong si law, thazaang thar a petu hna nang hong si law, ruahchannak a petu hna nang hong si ko tiah thla kan campiak hna i Jesuh min in thluachuah kan pek hna. Vawleicung khuazakip ah maw ka pa, chun zan lan in midang ca nunnak thap in a cawlcangmi sibawi te, sama te, ngandamnak lei rianṭuantu vialte an ca thla kan campiak hna. Kannih zapi cu inn chung i kan i erh lioah annih cu inn leng ah an chuak i hehchat tiah a zawfakmi an zohkhenh hna i maw kan Pathian chunzan thla loin maw ka pa an caan an hman lio a si. Nangmah nih zohkhenh hna, dirkamh hna, umpi hna, lamhruai ko hna tiah thla kan campiak hna. Ramkip i hruaitu hna le maw kan Pathian, uktu hna le nawlngeitu hna an dihlak ca zongah thla kan cam. Hi bantuk caan ah hin biakhiah thiamnak zong an nei i fimthiamnak zong hleicen an nei i nangmah sin a rami fimnak zong an nei i mipi humzualnak, mipi ngandamnak ding caah biakhiahnak an neihmi vialte cungah nang nawl neitu hong si law Maw ka pa, nangmah nih na ruahnak cheu rih ko hna tiah thla kan cam. Hi karlak ah Paletwa peng kan zoh tikah kan miphun hawi hna khika hmun ah raltuknak a um caah harsatnak tongmi tampi an um. Kan Pathian an ca thla kan campiak hna hi nangmah nih zohkhenh rih hna law dirkam rih ko hna tiah thla kan cam. Maw kan Pathian kan kut kan samhmi cio miphun hawi siseh miphun dang nih siseh an kut an samh i hi harsatnak a tongmi hna kan miphun hawi hna caah an cawlcanghnak vialte cung zongah kan i lawm. Nangmah nih thluachuah pe hna dirkamh hna taksa in tlamtlinnak an hmuh zaunak hnga nang nih umpi hna law thinlung thlarau tiang zong damnak hrawm rih ko hna tiah thla kan campiak hna. American ram pumpi ca thla kan cam. Maw kan Pathian zawtfahnak tlangrai nih fak ngai in a kan den lio a si. Nangmah lila a kan humzualtu na sinak mithmuh kuttawng langhter ṭhan ko. Kan president thawk in hruaitu vialte an ca thla kan cam. Sibawi te sama te rianṭuantu vialte an ca thla kan cam. Kanmah Indiana State le Indianapolis, Marion County rianṭuantu vialte an ca zong ah thla kan campiak hna. Kan Khrihfabu le kan Chin community ca zong ah thla kan cam i nihin tiang nangmah nih lam na kan hruai na kan dirkamh ti kan hmuh caah kan i lawm. Kan Pathian kan Khrihfabu chung zongah nang kan telpi rih. Innchungkhar khat cio hi kan zohkhenh law pumpak cio zong kan zohkhenh rih ko tiah thla kan cam. Hi zawt le fahnak zong in kan luatnak hnga zong thla kan cam. A zawfakmi kan um sual zongah cu dirhmun in cun thazaang thar kan lak i damnak tling kan hmuhnak hnga zong thla kan cam i kan Pathian hi zawtfahnak tlangrai hi kan lak zongah a karh hrimhrim nak hnga lo na kut thiang ah kan ap ṭhan Jesuh min in kan kham a si. Hallelujah kan Pathian nihin bantuk caan ṭha kan hmuh tikah kan i lawm. Maw ka Pa kanmah le kan umnak cio in kan aunak zong kan theihpiak law nihin i maw ka Pa nangmah hmaika kan kunnak zong hi cohlan tlak rimhmui thaw van canter ko tiah thla kan cam. Kan Pathian hika hmun ah kan Khrihfabu ngakchia bik in upa bik tiang ca thla kan cam. Cawlcanghnak a phunphun kan neihmi le ministry kan neihmi vialte cungah kan i lawm. A hleice hika hin zarhchiar te zarhkhat chung zong a kan cawlcanghpitu rianṭuantu hna le AV lei i ṭuanvo neitu hna vialte ca zongah thla kan cam i nangmah nih thluachuah let sawm zan dirkamh rih ko hna tiah thla kan cam. Nihin ah kan theih lai dingmi na thawngṭha zong hi na salpa hmangin nangmah nih kan theihter ṭhan law kan dihlak ca thlarau lei hlawknak kan hmuhnak ah cang hram ko seh. Sunpar le ngannak vialte ka Pa nangmah ta si ko seh. Khamtu Bawipa Jesuh min in thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Zumtu Khrihfa mi kan caah a sunglawi tukmi le chinchiah awk a tlakmi a thawh ṭhan ni sunglawi ni lianngan damnak lawmhnak te he kan phakter i atu bantuk te hin online hna in amah thangṭhat kho dingin Caan ṭha, caan rem, caan sunglawi an kan petu kan Pathian a hmasa bik ah a min thiang thangṭhat um ko seh. Baibal ca kai thimmi kan van rel colh ko hna lai. Luka thawngṭha a ngan 24 a hme panga in paruk tiang kha si lai. Nu hna cu ṭihnak in an khat i mi nih an chawnh hna tikah khan vawlei lei hoih in an kun. Mi nih cun an thawh hna i, Zeicahdah a nungmi cu a thimi lakah nan kawl? Hika ah um lo, a tho cang. Cathiang kan relmi Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Tlawmpal te ka ca van niam deuh le ka van remh ta bia si. Si tuzan lei caan ah thawhṭhan ni si bantukin kan tlangtarpi ah cun thawhṭhan nun ti hi si lai. Thawhṭhan nun ti hi si lai i amah tu cu phunthum in kan van chim lai. Pakhatnak ah thawhṭhan nun cu teinak a si. Pahnihnak ah thawhṭhan nun cu thlen nun a si. Cun pathumnak ah thawhṭhan nun cu umnak hmun i um ti lo i ṭhial hi si tiin phunthum in kan van chim lai. Thla tawite kan van cam ta ko lai. A thawhṭhan nun an kan hrawmtu kan Pathian nangmah nih Bawipa nifatin kan nunnak lam na kan hruai i nangmah thawhṭhan camtuak zongah nangmah thangṭhat kho dingin le nangmah biak kho dingin le na thawngṭha hna Bawipa au kho dingin caan ṭha na kan pek caah Bawipa na cungah kai lawm. Na min thiang thangṭhat um ko seh. Thoṭhan Jesuh na kong tuchun caan ah chim ding phuan dingah Bawipa kei ka dir cang. Kan Pathian na thawhṭhannak hi Bawipa a chim lawng chim si loin a fian lawng in fian si loin hmual neih khawhnak hnga ding caah le hi thawhṭhan nun nih teinak nun na chuahpinak le thlennak nun na chuahpinak le mah hmun ah ai bolh ti lonak na chuahpinak kong hna nih hin a thai Bawipa a ngaitu vialte hna nunnak ah tawng cang hna law kan Pathian tu chun caan ah hi thawhṭhan nun a lak i kan hman sualnak hnga lo ding caah Thiang Thlarau nangmah nih fiannak he lamhruai ko hna. Na kan hruai lai ca zong ah kan lawm. Khamhtu Jesuh min in na sinah lawmhnak he thla ka cam pa Pathian nung. Thawhṭhan nun timi thawhṭhan kong kan van chim tikah hin tlawmpal te kan van fian khawh deuhnak ca dingah Jesuh Khrih a tho ṭhan kan ti tikah a thihnak kong kha tlawmpal cu lakchih hau rua tiin ka ruat. A thihnak kong kan chim tik zongah a thawhṭhannak kong hi tlawmte van lakchih ve lo ahcun a fiang deuh rua lo tiin ka ruat i thawhṭhan nun kan kal hlan deuh te ah Jesuh Khrih hi zei ruang bak ah dah a thih, zeicah dah a thih ti hi tlawm tein ruat ṭhan dingah kan sawm hna. Vawleicung minung vialte hi kan thi thluahmah hna i kan thihnak hi ruang um cio, chan a nei cio. Saram zong an thi hna i an thihnak a ruang um, a chan a um. Cun Pathian kan timi hna zong hi an thi hna i an thihnak hi a ruang um, a chan a rak um ve. Minung kan thihnak a chan le ruang bik cu kan dam lo ruangah, kan zawt kan fah ruangah, din le ei kan thiam lo ruangah, asiloah kan lung a fah ruangah maw, zeimaw zeimaw tiin kanmah le kanmah hna kan tuah ruangah maw, hei ti bantuk, sikai kan neih lo ruangah maw, hei ti bantuk, kan tar tuk ruangah maw, hei ti bantuk, cancer kan neih ruangah maw, hei ti bantuk in zawtnak fahnak, thihnak lohnak kan tong i a ruang um tawn. Cuve bantukin Pathian vialte hna zong hi Pathian vialte hna zong hi an thihnak a ruang um. Pathian pakhat in ka van lak lai. Cu Pathian cu Bodah Pathian kha kan van zoh hna lai. Khakha ani a thihnak kha chungthletnak in sungthlet ruang na thi ve ti kha an kan chimh. Sihmanhsehlaw nihin ni ah ka van langhter duhmi cu kannih Jesuh Khrih a thimi pa hi zei ruangah dah a thih? Zeicahdah thi ti kha langhter ka van duh. Minung vialte le saram vialte le Pathian dang hna cu zawtnak ruangah, fahnak ruangah, tarnak ruangah an thi nain Jesuh Khrih thihnak le minung thihnak le saram thihnak le Pathian dang thihnak hi ai khat hrimhrim lo. Kan Bawipa Jesuh Khrih a thihnak cu amah ruangah si loin, a tar ruangah si loin, a zawt ruangah si loin, a fah ruangah si loin mi vialte kha Evi Adam in misual kan si cangnak, Pathian thinlungpi ah mipalh kan sinak, misual kan sinak chungin kan luat khawhnak ca dingah, kan him khawhnak ca dingah, khamnak kan co khawhnak ca dingah, Pa Pathian thinlung a ngaihthiam kan si khawhnak ca dingah Jesuh Khrih cu a thimi si ti kha Bible nih fiang tein kan chimmi cu si. Cucaah Jesuh Khrih cu amah ruangah thi loin, a zawt ruangah thi loin mi ca bak ah a rak thi ti kha fiang tein hika hin chim ṭhan ka van duh ko. Mi vialte kan caah a thih lainak ding an tlaih lai zan i Gethsemane dum i a zultu minung pathum he thlan camnak kong te kha nolh ṭhan ka duh. Nizan ti ni ah kan senior pastor zong nih hi kong hi chim sihmanhsehlaw a caan si ve ruangah van nolh chih ka duhmi cu a si. Jesuh Khrih cu Pathian sinak kha zaza nei ve mi a si. Minung sinak kha zaza a nei ve mi a si ko caah ṭih a thiam ve mi a si. Lungfah a thiam ve mi a si. Rawlṭam a thiam ve mi a si. Ṭih le phan vialte kha a thiam ve mi Jesuh a si ve bantukin an tlaih lai zan ah zeitluk in dah a rak ṭih ve i hi thihnak hi an tlaih lai zan ah zeitluk in dah a rak temtuar ve ti kha hika ah nolh ṭhan ka van duhmi cu a si. Gethsemane dum ah a zultu pathum he an kal. Kha kan rak um law a ti hna i Jesuh Khrih cu hmai ah khin a ti tlawmpal a va kal i a bok i a bawh buin thla va cam. Cu thla cam mi zeidah a si ti cun ka pa hi hrai hi ka hrial piak ko tiah a voi khatnak thla va cam. A va kir, zultu sinah a va kir, cu hnu a va kal ṭhan i a voi hinak thla cammi cu ka pa hi hrai hi din lo awk in hrial khawh a si ahcun tiah a va ti bak. A zultu sinah a va kal ṭhan. Cu hnu ah cun a voi thumnak a va kal ṭhan i chimmi cu a chim cia bantuk te khan Bawipa hi hrai ka hrial piak ko tiah a va chim ṭhan tiah cathiang kan hmuh. Asinain Jesuh Khrih nih a ṭih tuk ve ruangah hrialnak kongah thla cam amah duh kha chim ve ko nain a donghnak a kharmi cu tihin si Bawipa keimah duhnak a bang si hlah seh keimah duhnak bang si hlah seh nangmah duhnak si ko seh tiah a ti. Kan Pathian min thiang thangṭhat um ko seh. Jesuh nih a duhnak rak ham sual selaw cu thi lo khawh a rak si. Sihmanhsehlaw Pa Pathian duhnak a pa duhnak ai hammi ruangah nihin ni ah nangmah le keimah he tho ṭhan nun ai hrawmmi kan si ti kha hika zawn ah langhter ka duh. Hi hi Bible kan relmi lawng si loin kan chimmi lawng si loin a si taktak tinak ah keimah zong nih hi Jesuh thlacamnak Gethsemane dum hi ka ke zong na va lamh ve i kut zong nih a tongh ve. Hi lio caan ah ka lung nih a thei tuk ka thi lai hi tiah a rak ti i thlacamnak hmun te zong kha an chiah i cuka zong cu ka kut zong nih va tongh ve i thla hna bawh buin kan va cam ve. Cucaah cun hihi a si taktak timi kha kutke nih a tongh ve tikah a si taktak hi aw lih si lo hi Jesuh Khrih nih a rak ṭih ve ko hi teh ti kha hika hin ralṭha em em in kan van chim ngamnak kan van chim khawhnak zong cu a si. Zohhmanh u law Jesuh Khrih nih an tlaih lai zan ah ei ṭih tuk ve ning anih cu a thih lai ding le hrem lai ding kha fiang tein ai hngalh chung ve caah minung a si ve bantukin a rak ṭih bak ve. A than tiang hmanh ah thi a chuak ti kan hmuh. Cu lawng si loin a ngeih zong a rak chia. Awlokchong bak na rak um tiah Bible nih a rak a kan chimh. Cucaah cun nihin ni ah Jesuh Khrih kan caah a thi, a tho ṭhan kan ti tikah hin olzaang tuk in kan chim tawn. Sihmanhsehlaw a thitu pa caah van tuak hmanh u law, a tuartu pa caah van tuak hmanh u law, zeitluk dah a rak tem ve, zeitluk dah a rak in ve, zeitluk dah a ngeih lah ve. Minung tampi nih olte zaang tuk in a thi le tho le tiah kan ti menmen. Nangmah inn ding ah van tuak ve u, nangmah tuar ding van tuak ve hmanh. Zeitluk in na ngeih la ve lai. Cu bantukin Jesuh Khrih zong nih taksa minung a si ve caah a rak ngei lah tuk hringhran ve ko. Sihmanhseh Jesuh Khrih nih cu ngeih-lahnak cu hrial khawh zong a rak si ko nain zei ruang ah dah a hrial lo i zei ruang dah thihnak a ham timi cu atu kan chim bantuk khan mi vialte hi Evi Adam thawk in misual ah kan rak tlu dih i Pa Pathian thinlung ah misual kan rak si cang hna i sualnak kiam nih an i kulh cang i kanmah tein ai chanchuah khomi kan rak si ti lo, ai hliphuak khomi kan rak si ti lo, kanmah tein luatnak ai pe khomi kan rak si ti lo, kanmah tein khamhnak ai tuahpiak khomi kan rak si lo ruangah Jesuh Khrih nih dawtnak a vel bak in catluk a ṭih ve komi thihnak cu ai ham i Calvary tlang ah a thi ti kha hika zawn ah hin nan theih zungzal mi te nolh ṭhan ka van duh. A thihnak hi nangmah nu keimah pa le vawlei mi vialte kan zawn ruh ruangah a thi ti kha langhter ṭhan ka van duh. Mah cun Jesuh Khrih cu khuaruat ah Calvary tlang ah an van thah i an van thlai i Jesuh Khrih an van thah i a thih lio ah khan zeitindah um? A lu in thisen a chuak, a hnak in thisen a chuak, a kut kut hni in thisen a chuak, a ke in thisen a chuak. Cu thisen cu cu kan Bawipa Jesuh Khrih thisen cu a pa nih a hmuh tikah, a pa nih a zoh tikah a pa thinlung ai thleng i Pathian thinlung ai thleng i Pathian thinlung kha ai nuam i cu thisen phen in mi vialte kha vawlei mi vialte kha an kan zoh tikah nan sual ti lo, nan palh ti lo, kan ngaihthiam hna tiah Pa Pathian nih hin cu thisen ruangah cun ngaihthiamnak kha kan rak si. Kan Pathian min thiang thangṭhat um ko seh. Cu ca cun thisen he kan luatnak a si, kan khamhnak a si, thisen hi kan himnak a si, thisen hi kan thiannak a si. Jesuh a thih tikah thisen a chuah tikah hin khamhnak ca pakhat lawng ah si lo, kan damnak ca zong a rak si, kan thiannak ca zong a rak si, kan himnak ca zong a rak si. Cu ca nihin ni ah hi tluk rai nih, ṭih a nungmi rai nih kan cungah an kan tunh lio ah u le nau hna, vawlei cung cun silai tu tiang an chuah kho rih lo. Sihmanhsehlaw a damnak si pakhat kan neihmi cu Jesuh thisen a si. Kan Pathian min tiang thangṭhat um ko seh. Cu ca nih na nunnak kan nunnak ah rai kan luat khawhnak dingah, kan dam khawhnak ding caah cun Jesuh thisen in i tuam hna selaw, Jesuh thisen hin i thianh hna selaw, hi thisen in nifatin kan nunnak ah i kulh hna selaw, cuti cun damnak lawmhnak hi thisen nih kan pek lai ti kha hika hmun zongah chim ka duhmi cu a si. Mah cun Jesuh Khrih cu mi vialte kan caah a thi. Sihmanhsehlaw kan Pathian cu Pathian dang he an dan ve nak cu ani cu ka thi lai i nithum ni ah ka tho ṭhan lai tiah a ti bantuk tein Jesuh Khrih cu thihnak nih khan a tlai kho lo i a tho ṭhan ti kha kan hmuh. Kan Pathian min thiang thangṭhat um ko seh. Cu thawhṭhannak nun cu dawhawh nihin ni ah nangmah keimah nih kan i bochan i cu thawhṭhannak nunpi cu kan i nunpi i nihin ni ah ruahchannak nganpi he amah kan biak i kan zumhnak hi thawhṭhannak hi a rak si. Nihin ni caan kan hmanmi hi zumtu kan caah a biapi tukmi thawhṭhan nun hi a rak si ti kha chim ka duhmi cu a si. Cucaah cun thawhṭhannak hi teinak a si ti kan van kal selaw, a pahnihnak ah thawhṭhan nun hi teinak a si ti kha kan van chim ṭhan cang lai. Vawlei serka hin minung hi atu ka chim bantuk khan thih lengmang a si ṭhiamṭhiam. Bawi an thi, chia an thi, sal an thi, ngakchia an thi, upa an thi, tar an thi, no kan thi, zumtu an thi, zumlotu kan thi, matakhan thih lengmang cu si ko. Asinain nihin ni tiang ah hin cu mithi vialte hna lakah cun a tho ṭhan i a nung lan timi hi kan theihmi pakhat an um rih lo. Nihin vawlei cungah mi a thimi vialte hna hi a tho ṭhan le a nung lan timi hi zeitik hmanh kan thei rih hna lo. Ailarmi nih cun an vai lar ko nain cu ailarmi zong cu a caan cu an thi ve ṭhiamṭhiam ṭhan i a nung lan ko timi hi nihin ni ah theihmi an rak um lo. Cu minung lawng ah si loin tahchunhnak ka van lak ta rih lai. Vawlei cungah Pathian hi an tam tak, Pathian an tam taktak. Sihmanhsehlaw tuan deuh ka chim bantuk khan Pathian vialte zong cu an thihnak ai khat cio hna lo, an thawhnak ai khat cio hoi hna lo. Cucaah cun hika hin Buddha timi Buddhist pawl nih an biakmi an Pathian a rak thihnak kong te kha Kanmah Jesuh Khrih a thihnak kong he pehtlai khan tahchunhnak ah hihi lak ka van duh. Pastor pakhat pa nih hihi an rak kan chimh i kai lak chin i kai ṭial vemi a si. Bodah hi a ti. Voikhat cu vokrang sa a ei sual i a ti. A chung thet ciammam i a chung thetnak kha a zual tuk cang a ti. A zultu pawl hna le a tlangpi pawl hna a rianṭuanṭi hawi nih khan matakhan an topi i an ṭhutpi i a ti. A zual chin lengmang. A sibawipa nih si a siampiak i chungthet damnak ca dingah si a serpiak e a ti. Cu si cu a ṭhat tuk ah hin ti matalei a luangmi khi siring i an chunh tikah cun ti kha kir e ti kha kan hmuh. Sihmanhsehlaw cu si ṭha cu cu si ṭhapi cu a sibawipa nih cu bodah a pathian cu a chunh tikah khan a dam hlei ti lo ee ti si. Cucaah cun a sibawi te an si zongah a tlangpi an si zongah an lung kha dong tuk cang i matihin bia an hal ti si. Mah-tin bia an hal ti si. Kha kan Pathian nihin ni ah sibawipa zong nih vawleicung sinak in an zuampiak i hi tluk hin silai ṭha zong an serpiak ko. Sihmanhsehlaw damlei na panh ti lo, na thi cang lai va si kaw, bia pahnih tein na thih hlan ah kan hal ta lai ee an ti ti seh. Cu bia pahnih an halmi cu atu na thi cang lai va si kaw, na thih hnu ah hin teh khoika ah na kal lai? Cun kanmah cio zong kan thi lai i kan thih hnu ah hin teh nangmah hnu ah hin khoika dah kan van kal ve te lai ti kha an hal e ti si. Cu an Pathian nih a lehmi hna cu tin a si ti si. A ceih ceih hlah u tiah a ti hmasa hna ti si. A ceih ceih hlah u, hi tluk i sivangh le lungretheih lio ah hin ka thih hnu ah kalnak ding kong hi kai thei bak lo, kai fiang bak lo. Cu bantukin nanmah zong nan thih hnu ah nan kalnak ding, nan thih hnu ah nan umnak ding hi kan fianpiak ve hna lo tiah a leh ta hna ti a si. Unau hna, zei thla hi hi kai lak duh ti si si cun Pathian vialte zong kan khat cio lo. Hi Pathian hi kan i sawh bia si lo. Anih nih a kal ve dan ahcun thih hnu ah kalnak ding kha ai theih ve mi Pathian rak si ti lo ai. Sihmanhsehlaw nihin ni ah nangmah keimah nih kan zumhmi kan Pathian Jesuh Khrih cu amah bak nih ka thi lai i nithum hnu ah ka tho ṭhan lai tiah a ti ve bantukin thihnak nih a tlai kho lo i anih cu nithum hnu hrimhrim ah a tho ṭhan. Kan Pathian mi thiang thangṭhat um ko seh. Cucaah cun thangṭhat awk a tlakmi, zumh awk a tlakmi Jesuh Khrih hi a rak si ti kha langhter ka duh. Jesuh cu thihnak nih a tei loin a tho ṭhan. Cucaah cun thawhṭhan nun kan timi hi teinak a rak si. Jesuh Khrih cu thihnak nih khan a tei kho lo i a thawh ṭhan ca a thawh ṭhan ruangah thawhṭhan nun kan timi hi teinak a rak si. Pahnihnak, Jesuh thawhṭhannak nih Evi le Adam i kan sualnak vialte kha an kan teipiak. Pathumnak ah cucaah cun vawlei cungah hin thawngṭha vialte lakah thawngṭha bik a simi cu Jesuh Khrih thihnak in a tho ti hi rak si. Nolh ṭhan ka duh. Vawlei cung thawngṭha bik a simi cu, thawngṭha ngan bik a simi cu Jesuh Khrih hi thihnak nih a tei kho lo i a tho ṭhan timi hi thawngṭha ngan a rak si. Culawng si loin nolh ṭhan ka duh. Jesuh Khrih cu thlan nih a tei kho lo i a tho ṭhan ti zong hi a rak si chih. Cucaah cun hika hin Khrihfa kan timi hi khoika dah hram kan bunh ti zong kha tu thawhṭhan ni ah hin fianter ka duh. Khrihfa kan hrampi hi biaknak a rak si lo. Khrihfa zumtu nih kan hrampi hi biaknak a rak si lo. Khrihfabu zong hi a rak si lo. Khrihfabu Khrihfa nih kan hrampi tu cu Jesuh Khrih thawhṭhannak hi kan hrampi rak si. Kan Pathian min thiang thangṭhat um ko seh. Khrihfa nih kan hrampi hi nihin ni ah kan hmanmi Jesuh Khrih i thawhṭhannak ni hi a rak si. Cun hika ah fianter ka duh ṭhan rihmi cu pahnihnak ah Khrihfa kan zumhnak zong hi biaknak biaknak le Khrihfa hi sorry biaknak le Khrihfabu hi hrambunhmi a rak si lo. Khrihfa kan zumhnak hi biaknak le Khrihfabu ah hin hram a bunhmi an rak si lo. Jesuh Khrih thawhṭhannak ah hram a bunhmi tu an rak si. Jesuh Khrih a thawhṭhannak ah hin na zumhnak ka zumhnak hi hram a bunhmi an rak si. Cucaah cun thawhṭhannak hi rak um sual hlah seh law thawhṭhannak hi rak um sual sual hlah seh law ngaihthiamnak a rak um hnga lo. Cun khamhnak zong hi a rak um hnga lo. Ruahchannak le zungzal nunnak kan timi zong hi a rak um ding kha a rak si lo. Pathumnak ah nolh ṭhan ka van duh rihmi cu biaknak le Jesuh Khrih hi ṭhen khawh a rak si. Biaknak kan timi le Jesuh Khrih ai ṭheng kho. Biaknak sawl le Jesuh Khrih ai ṭheng khomi an rak si. Khrihfabu le Khrih zong ṭhen khawh a si. CEBC Khrihfabu ah kan um ko nain Jesuh Khrih nei lo khawh kan rak si. Sihmanhsehlaw thawhṭhannak le Khrih cu ṭhen khawh an rak si lo. Kan Pathian min thiang thangṭhat um ko seh. Thawhṭhannak le Khrih hi ṭhen khawh an rak si lo. Cun thawhṭhannak le khamhnak zong hi ṭhen khawh an rak si lo. Cucaah cun khamhnak thawngṭha kan ti lengmang mi zong hi Jesuh Khrih a thihnak hi a thawhṭhannak ruangah hin khamhnak thawngṭha ti zongah kan rak ti khawhmi te hi a rak si. Cucaah cun thawhṭhannak hi khamhnak i a marupi kha a rak si ti kha Baibal ah fiang te kan hmuh khawhmi cu a si. Cucaah cun Korin kuat khat a ngan 15 pakul ah hin ka va rel ta hmenh la mu. Sihmanhsehlaw a ti. Biatak cu hihi a si. Khrih cu thihnak in thawhter a si a si i a ti. Cucu thihnak chungin aa hngilhmi hna zong kha thawhter an si ve lai tinak amah khan cu a si a ti. Kan Pathian min thiang thangṭhat um ko seh. Cucaah khamhnak a co cangmi zumtu kan taksa hi zaw hmenh selaw, tem hmenh selaw, tuar hmenh selaw, Jesuh Khrih thawhṭhannak bantuk tein cu thawhṭhannak ai hrawmmi zumtu hna cu amah bantukin kan tho ve hrimhrim la timi kha ruahchannak a kan neihter. Cu ruahchannak nih cun cu ruahchannak nih cun vawlei cungah hin hnangamnak a kan pek. Cu ruahchannak thawhṭhannak nunnak pi nih cun ka taksa thi hmanh ning law Jesuh Khrih bantukin thihnak in a ka tei kho ti lo i ka tho ṭhan ko ti i kan ruahchanmi pi nih cun hnangamnak lungdaihnak a kan pek. Vawlei cungah siamtlin lonak tampi kan tong. Zawtnak, fahnak tampi kan tong. Chambaunak tampi kan tong. Vanchiat puicimnak tampi kan tong. Ngaihchiatnak tampi kan tong. Sihmanhsehlaw kan thinlung ai lawmh khawhnak le kan thinlung a dam khawhnak le kan thinlung ai lawmh khawhnak cu hi thawhṭhannak ruang a rak si. Kan Pathian min thiang thangṭhat um ko seh. Taksa ah taksa vawlei kan si bantukin taksa cu thi thi hmanh si law kan thlarau thawhṭhannak nun ai hrawmmi kan thlarau kha a thi khawh lo caah thawhṭhannak nun kan timi cu teinak nun a si ti kha hika zawn ah langhter ka van duh. Pahnihnak ah thawhṭhannak cu thlennak a si. Thawhṭhannak nun kan timi hi i thlennak nun a si ti kha pahnihnak ah chim ṭhan ka duh. Jesuh Khrih cu thihnak nih a tei lo i a tho ṭhan timi kha Jerusalem ah siseh, cun Israel ram ah siseh, hong thang thluahmah ti si. Hong thang thluahmah. Cu lio ah cun Judah hruaitu hna le phungbia cawnpiaktu hna le thlan cong tiang nih khan cu a thawhṭhannak cu huhphenh an timh. Thang hlah seh tiah an rak tuah. Sihmanhsehlaw cu hna pawl nih cun Jesuh Khrih a tho ṭhan ko ti hi an rak thup kho lo, an rak huhphenh kho lo. Cu tikah cun sorry, cu Judah hruaitu pawl nih a tho ṭhan ko timi kha zapi nih theih lo dingin rak kham lehman hna selaw an kham khawh lo caah thawhṭhannak hi a rak thang ti kha kan hmuh. Jesuh cu a thi. Jesuh hrimhrim hi a thihnak nih amah zong kha a thlen. Cucu khoi ka kan hmuh ti si cun Jesuh Khrih cu thlan ah Jesuh Khrih kha a thi i thlan ah a mipum kha um. Sihmanhsehlaw cu thlan cun Jesuh pum cu thawhṭhannak nun nih a thlen ve i taksa nunnak a tho ṭhan i khua kip ah a kal. Jesuh a pum ve hrim zong hi thawhṭhannak nih a thlen. Cucu fiang tein kan hmuh. Bible lawngah kan hmu maw? Nolh ṭhan ka duh rih. Bible ruangah Bible Bible ah kan hmuh pinah hin Jesuh Khrih a ṭhan hna zong cu kan va lut cio taktak. Amah khan ralṭha ngai kan chim ngamnak dingah Jesuh Khrih hi a pum hi thawhṭhannak nih a thlen i um ti lo. A rak tho diam cang. A thlan chung zong kan va lut cio i a thlan chung zongah an rak thahnak an chiahnak zong kha ṭha tein kan va zoh cio. Thla hna kan cam. Cucaah cu hihi dehnak a si lo. Biatak a si. Jesuh Khrih hi a thih lio ah cun a thih tiang ah cun thlan ah um. Thawhṭhannak nih a pum kha thlen ve ciammam i cuka um ti loin a tho i mipum ah ai cang ṭhan i a nung i Galilee ram ah a zultu sin hna a kal. Jesuh Jesuh hrimhrim hi thawhṭhannak nih a thlen ti kha hika zawn ah langhter ka duhmi cu a si. Cucaah cun cu a thawhṭhannak cu a nungmi pum ah ai thleng. Cu ai thlennak cu mizei nih dah an hmuh? Cu ai thlennak cu mizei nih dah tette khan an hmuh khawh timi kha hika langhter ṭhan kan van duh. Mary Magdalene le a dang nu pawl hna, cun Peter te hna, Emau khua i khualtlawngmi minung pahnih sinah siseh, zultu vialte hna sinah siseh, Thomas sinah siseh, cun cu lawng si loin Paul le James sin zongah cun minung zanga thong nga sin hrim ah Jesuh Khrih kha a rak lang. Cu hna pawl nih a thawh ṭhan hnuah a thawh ṭhan hnuah a mipum tein an rak ton i cu hna pawl sinah cun a rak lang timi kha fiang tein kan hmuh. Cun amah Jesuh pum ai thlen lawng si loin cu Jesuh pum ai thlen lawng si loin hika ah a hmutu vialte hna an nunnak zong kha ai thleng dih. Thawhṭhannak nih a hmutu nunnak vialte kha a thlen dih hna. Cucu Mary Magdalene le a dang nu pawl kha a ti. Jesuh Khrih khuaruah ah khen a si lio le a thih lio ah khan ee a ti. Mary Magdalene le a dang nu pawl kha a ti Bible ah. Jesuh Khrih an zoh tikah an thinlung a tong tuk hna i ngaihchiatnak lungfahnak an khat i an ṭap e ti kha fiang te kan hmuh. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih kha thlan ah an chiah i thlan ve ah an va kal tikah thlan ve an va kal tikah Jesuh nih duak tiah duak tiah a van ton hna i a ti. A van ton hna tikah a ti. Amah cu an van zuan hnawh i a ken an tlaih i an biak e ti kan hmuh. Kan Pathian mithiang thangṭhat um ko seh. Cathiang mithai chungah ca timi cu Jesuh Khrih an ton tikah khan an i lawm tuk e a ti. Cucaah cun hi thawhṭhannak nun nih hin thih tiang lio ah thih lai tiang ah cun ngaihchiatnak, ṭahnak, lungkuainak an hmang men hna selaw thawhṭhannak nun an van hmuh tikah cun hi hna nu pawl zong hi lawmhnak a thlen hna i amah Pathian Jesuh Khrih biaknak ah an nunnak a thlen hna ti kha fiang te kan hmuhmi cu a si. Cucaah tu chun caan ah u le nau hna hi thawngṭha rak ngaitu vialte hna nan nun kan nun a teh thawhṭhannak tak kan timi hi na ing ve cang maw? Kan hmur kan ka nih kanmah le kum zat cio tein thawhṭhan kan hmang hna. Sihmanhsehlaw thawhṭhan nun hi thlen nun a si tinak zawn te hin nang te thawhṭhan nih hin nan nunnak tak an thleng ve hna maw? Nu pawl cu thawh hlan ah ṭahnak an caan an hmang. Sihmanhsehlaw thawhṭhan nun nih cun an nunnak a lawmhter ciammam hna i an lung a lawmhter i amah ka ram ah amah biaknak le thangṭhatnak ah an nunnak kha a thlen hna. Cu lawng si loin Johan ngan pakul hleikua pakul ah khan kan hmuhmi cu zarhpini zan lei tlai nawn ah khan e a ti. A zultu pawl cu inn pakhat te ah khan an pum e a ti. Judah upa pawl nih an kan hmuh sual lai ti an phang i innka an hrenh kanh e a ti. Cu lio caan te cun tho ṭhan Jesuh kha an sinah va kal ciammam i nan sinah daihnak um ko seh ta va ti hna i ti seh. Thoṭhan Jesuh nih nan cungah daihnak tlung ko seh a ti hna i hika ah a hnak le a kut kha a piah hna ti kan hmuh. Cu a tanglei a van ṭialmi cu a zultu nih cu thoṭhan pa Jesuh an hmuh tikah khan a ti an lung ai lawm tuk e tak an hmuh. Kan Pathian mi thiang thangṭhat um ko seh. Thoṭhan Jesuh ton hlan ah cun aw Judah upa pawl nih an kan tlaih lai tiah innka hring kan buin amah an rak bia cu. Sihmanhsehlaw thoṭhan Jesuh hmuh hnu ah cun ralchiatnak vialte kha tlaihnak vialte kha tuak ti loin amah Jesuh sinah fakpi an lawm ti kha kan hmuh. Lunglawmhnak a thlen hna timi kan hmuh. Unau hna, nang le kei te nihin ni ah thawhṭhannak nun kan timi tak nih hin kan nunnak an kan thleng kho maw? Kan zawt kan fak kan ngaihchiatnak kha lunglawmhnak an kan thleng kho ve maw? Kan ṭih kan phannak vialte nihin ni ah hi rai kong ah kan ṭih kan phannak vialte hi teh lawmhnak ah hnangamnak ah daihnak ah hi thawhṭhan pa nun nih hin an kan thleng kho ve maw? Cucu nihin ni ah kan her tukmi si. Zumhnak lei ah a zultu pawl lakah Thomas hi zumhnak lungkhong pa rak si. Jesuh Khrih a tho ṭhan ti kha a rak zum kho hrimhrim lo. Sihmanhsehlaw zarhkhat hnu ah Jesuh Khrih hi a zultu sin ai langh ṭhan. Cu lio Thomas rak um ve. Thomas zohhmanh he a ti le a innak a kut a hnak a langhter tikah Thomas zong nih tho ṭhan Jesuh a van ton bakin aw ka Pathian a si tak hi teh tiah Thomas zong kha a thlen i a lung ai thleng ti kan hmuh. Cucaah cun thawhṭhannak kan timi thawhṭhan ning kan timi hi thlennak nun hi a rak si ti kha fiang tein hika Baibal nih an kan chimh. Jesuh Khrih a thih lio ah hin a tem a tuar lio ah thlan chung um lio ah an thah lio ah a lung a fak bikmi le a ning a zak bikmi le alok a chong bikmi cu zultu hna le nu pawl an si la ti ka zumh bak. Zeicahtiah zultu hna nih kum thum reng lo amah an zulh ve tikah ngaihchiatnak an ton caan zong amah bak an bochan an chim ve mi a si. Lunglawmhnak an ton caan zongah amah min in khuachia hna an ṭhawl tikah kan i lawm tuk tiah lawmhnak zong amah sinah an chim ve. Cun hi pa hi aw a nungmi Pathian si hi tiah mi sin kip ah hmai hngal ngang in chat tiah an chim ve, an phuan ve. Mizaw dam khotu pa si hi tiah an chim ve, an phuan ve. Sihmanhsehlaw cuti i an um lio i culak lai ah cun Rom ralkap pawl nih an tlaih i Rom ralkap pawl nih an van thah ve tikah zeitluk in dah zultu pawl hi an tem an tuar lai, an ngaihchiat lai. Cu lawng si lo, mi vialte sin an chimmi vialte kha a ze hi maw si tak ko ne tiah zeitluk in dah mi hmai khah lai lo, zeitluk in dah lung ne theih ve lai. Cucu chim hau lo cu a si. Sihmanhsehlaw hi a zultu thi tiang nunnak ahcun cutluk i a rung retheimi hna le cutluk in tem ingmi hna cu tho ṭhan nun Jesuh Khrih nun an van ton tikah cun ṭihnak a rak um ti lo, phannak a rak um ti lo, ningzahnak a rak um ti lo. U le nau hna, cucaah cun thawhṭhannak nun kan timi hi aw thlen nun a rak si eh. Nihin ni ah thawhṭhannak nun na nei thawhṭhannak nun ka nei ko na ti ṭung i nai thlen ve lo ahhin cun tuak ngai a hau, i ruah ngai a hau. A zultu pawl hna cu thawhṭhan Jesuh an ton tikah cun an nunnak ai thleng dih hna. Lawmhnak a khatmi an um. Cucun ṭihphannak vialte a hlonhmi an um. Mitthli he ṭahnak he a tongmi hna zong nih lunglawmhnak he a tongmi tampi an rak um. Cucaah cun nolh ṭhan ka duh. Thawhṭhan nun hi nih a chuahpimi cu thlen nun a rak si ko ti langhter ka duh. Thomas milunghak pa zong zumhnak milunghak pa zong tho ṭhan pa Jesuh a ton hnu ah cun amah zong kha ai thleng. Pahnihnak ah Peter nunnak cu hmanh hna sih. Peter zong hi kan Bawipa Jesuh Khrih an tlaih zan ah ai pheh bak kha mu, ai pheh bak kha. A ralchiatnak nih a tei ve i ai pheh bak. Sihmanhsehlaw cu Jesuh Khrih cu a hung tho ṭhan i thawh ṭhan hnuah Peter nih a hmuh tikah cun aw a si tak hi te ti le tho ṭhan nun a van hmuh bakin Peter zong ai thleng ve ciammam i a ṭihnak a phannak vialte kha a chuahtak dih i ralṭha em in missionary a ṭuan i cu ralṭha ngang a ṭuan lawngah si rih loin amah a nunnak hmenh kha ka Bawipa Jesuh Khrih tho ṭhan pa bantukin thih ve tiang ai ham timi kha kan rak hmuh. Unau hna, tho ṭhan nu Jesuh hi aw i thlennak a rak si. Ralchiami kan ca ralṭhatnak i thleng khawhnak a rak si. A rian thiang ṭuan bal lomi nih a rian thiang kan ṭuannak ca dingah thlengtu thawhṭhan nun a rak si. Pathumnak ah langhter ka duh rihmi cu Emmaus lei i khual a tlawngmi pahnih hna kong zong hi van chimh ta ka duh. Hi Emmaus lei kalmi hna pahnih hna zong nih hin a kong an ceih pah thluahmah i cu an ceih lio ahcun thoṭhan pa Jesuh nih a telpi hna i bia ruah hna ti kha Baibal nih fiang tein an kan chimh. Zanlei ni kha hong tlai thluahmah i kan sinah riak ve ko an ti i an sinah a tang. Changreu a beuh piak hna, changreu a pe a pek hna i a ti. Cu changreu a pek hna bak cun an nun kha an i thleng i a ti. An mit kha fiang e a ti. Kan Pathian min thiang thangṭhat um ko seh. Tho ṭhan pa hmuh hi i thlennak bak rak si ko. Tho ṭhan pa Jesuh nih ton taktak hi i thlennak bak rak si ko. Emmaus lei a kalmi minung pahnih hna zong nih hin an nun ai thleng bak. Cu caah cun an thawh ve ciammam le an kalnak khua Emmaus lei man ah lan ti lo in duak ti kha Bible ah duak ta an tho ciammam i a ti. Zan tim ah an choi ciammam i Jerusalem ah an kir ṭhan an kal ṭhan. Jerusalem ah zultu minung 11 hna le midang sim vialte ah tho ṭhan pa Jesuh nih bia ruahnak hna le an cung i thil vialte tluntermi hna kha sernak he an va chim an phuah ti kan hmuh. Cucaah cun aw kan hmuh. Cu tho ṭhan nun nih a van kaltermi cu thlarau sernak ding kha a pek fawn hoi rih. Emau le kalmi hna khualtlawng pahnih hna nih thlarau lei sernak he an va kal i zanṭim ah Jerusalem ah mi sinah thawngṭha an rak chim. Cucaah cun thlarau sernak kan timi zong hi thawhṭhannak i amru bak a rak si. Thlarau sernak kan timi zong hi thawhṭhannak i amru a rak si. Thoṭhan Jesuh a zummi tak a comi tak nun ah cun thlarau sernak hi a um zungzal. U le nau hna, thoṭhan Jesuh nunnak hi teh kan co ve tak maw? Kan hmur kan ka lawng si sual maw? Kan chimnak lawng a sual maw? Zultu vialte nih, nu vialte nih, Emmaus lei kalmi vialte nih, Peter te nih, Paul te nih, James te nih thoṭhan Jesuh an ton hnu ah hin an nun an thleng dih hna i a ralchiam nih ralṭhatnak an hman, a ṭapmi hna nih nihnak ah lawmhnak amah biaknak ah an hman. Zumhnak ah a zum kho lomi hna nih zumhnak ah an van hman, i biataknak an hman. Cu lawng si loin Pathian rianṭuannak, missionary rianṭuannak tiangah an rak hman. Cu lawng si loin thih tiang bakin an pum hna an pe ve i amah thoṭhan pa bantukin nunnak hna an rak pek ve. Cucaah zumtu u le nau vialte hna thawhṭhan nun a comi kan si si ahcun atu ka chimmi vialte nifatin kan nunnak ah kan tuah ve i kan i thlen ve i kanmah taruan kan ruah ve i kanmah nih kan in ve ding thil kha a rak si. Nihin ni ah na zumhnak ka zumhnak hi i tuak tuah hna sih. Thoṭhan nun tak nih na nunnak an thleng maw? Nunnak thlen cangmi nih hin cun a rian zong ṭuan lo khawh a rak si lo. Missionary ca zongah pek lo khawh a rak si lo. U le nau hna, nihin ni ah kan pek khawh lonak, nihin ni ah kan hnek khawh lonak hi thawhṭhan nun hna hi co lomi hna kan si sual maw ti hi tu chun caan ah biapi tuk in rak ka check cio ding in kan sawm hna. A donghnak a palinak thawhṭhannak nun hi mah umnak hmun um si ti lo, thawh i kal kha rak si. Thawhṭhannak nun kan timi hi mah umnak peng ah um kha a rak si ti lo. Atu Bible kan relmi ah khan a hme paruk zawn ah khan hika um lo, a tho cang ti kha a rak si. A rak um ko, a rak um ko hi, a rak um ko cu timi hi cu ruak zualnak puan kha rak si. Jesuh Khrih an zoh tikah a puan lawng um cang cu, a rak um ko cu timi hi cu tuamtu puan lawng kha rak si. Nun hlun Satan pa kiam chuang i Satan pa nih a ka lio caan pi kha a rak um ko hi ti kha rak si. Asinain a tho cang timi cu an kan tuamtu puan chungin chuah cang i lengah kal kha a tho cang ti kha a rak si. Cucaah u le nau hna, tu chun caan ah hin thawhṭhannak nun nih a kalpimi cu umnak hmun ah um peng lo, i bolh peng lo, hakkauhnak in maw, mi kong ceihnak in maw, biaduhnak in maw, keimah tinak in maw, cun ziar ngeihnak in maw, mi complain nak in maw, oh keimah ka thiam bik, ka hngal bik, Tinak in maw? Nek neihnak in maw? Puarhrannak in maw? Ngian neihnak in maw? Zirtiannak in maw? Sahdah in maw? Khuhsi in maw? Cakuak in maw? Zu le sa in maw? Cuka chungah i bolh peng ti lo kha thawh ṭhan nun umnak hmun um ti lo kha a rak si. U le nau hna cucaah nihin ni ah thawh ṭhan nunnak kan co taktak a si si cun kan um ṭhingnak hmun ah um ding a rak si ti lo. Kan tuah tawnmi phun ah tuah ding a rak si ti lo. Zu hmun ah, sa hmun ah, sa kong hmun ah i bolh ding kha thawh ṭhan nun nih a rak timi kha a rak si lo. Cucaah nihin ni thawk in thawh ṭhan nun a co vemi kan si si cun kan i bolhnak hmun ah bual ti loin a tho cang, a kal cang timi ding kha kan pemh awk a si. Jesuh Khrih cu thlan ah an va zoh i um ti lo, a tho diam cang, thlan ah ai bual peng ti lo. Galilee ram ah a kenkip ah zultu hna sinah a kal bantuk tein nihin ni ah kan nun hlun kan sinah rak tangmi vialte kha chiahtak in kaltak i amah Khrih lei ah mi caah nung ve ding kha nihin ni ah thawhṭhannak nun nih an kan cawnpiakmi si ko rua tiah ka van chim khawhmi si ko selaw kan Pathian nih a ngaitu vialte kan nunnak caah thluachuahnak kan pekpiak hram ko seh. Pathian sinah kan chiah i amah chungah kan khumhmi paoh hi amah Pathian nih ṭuanvo a lak bantukin tuchun caan zongah kan Khrihfabu kan nun Pathian sinah kan rak chanh pengnak le kan Chin miphun hmunkip kakip nichuah nitlak chaklei thlanglei a ummi vialte kan nun hi tisa nun ah muihnak ah kan um ti hmanh sih law kan chung nun taktak nih a hlammi Pathian lamhruainak thawngin daihnak in lam a kan hruai i tuchun Bawipa thang kan ṭhatnak zong a dih dongh tiang te amah nih lam a kan hruai caah kan i lawm i kan Pathian a min kan thangṭhat. Khrihfabu hi kan thawngthanh kan timi hi thanhnak lei in zeitluk tling in i thanh hmanh sehlaw a kawl vemi minung kan si lo i a rel vemi minung kan si lo i a ngai vemi minung kan si lo ahcun ah vei rianṭuannak ah ai komh kho lo. Cucaah cun tuchun ah pumhnak kip in siseh online in siseh kan thanh lengmang mi hi Khrihfabu member kan si ve nak thinlung put in zeidah ka tlolh sualmi um maw, zei zawn ah ka chambau sual maw tiah a lamkip in zingka kan thawh ah Khrihfabu member kan sinak kha i thawhpi hna sih law timi te kha zaangfah nawl kan in duh hna. Tutan ah cincik thlacamnak zong kha a fiang lomi tete pumpak i a kan halmi nan um. Hi thlacamnak kong he pehtlai in Pastor Thawng Lian nih ṭuanvo a kan lakpiakmi si i zarkhatnak thlacam lio ah ṭha tein pung a kan suaipiak i kan caan te kha thanh kan si. Cu bantukin atu hi a zarh thumnak kan kal i hmai zarh cun a zarh linak kha si cang ding si. Le a thar in suai ṭhanmi kha um ti lo. Nangmah zawn te ah a ṭhing ah thla na rak camnak zawn ah khan zeidang zeidang ruangah i relrem lonak kan neih nan neih sual a si ahcun amah Pastor Thawng Lian sinah hi zawn te hi kei kai relrem ṭhan lo le ti kha van chim ṭhan u law a dang minung te zong van thiat ṭhan khawh a si. Cucun hmunkhat ka ah khan minung pathum pali nazi pakhat chungah khan thiat kan si caah a cat hrimhrim lo. Cucaah cun inn chungah cozah hruainak in kan rai ruang i erh sihmanhsehlaw kan thlarau nun kha ai erh hrimhrim lo kha a biapi tuk timi te kha zaangfah nawl kan in duh hna. A dih dongh tiang tein pumhnak ah mah innchungkhar in mah umnak hmun cio in Pathian ṭihzahnak he a rak telmi nan dihlak cungah lunglawmhnak chim cawk lo kan nei. Nithum nizan ah siseh, cun Viber in caṭialnak tete, cun thawngṭha rak chim cangmi kan pastor te chimmi tete kan kan thlah tharmi zong kha pel lo tein rak zoh peng ko law ti zong kha Jesuh Khrih min nawl le sawm kan in duh ṭhiamṭhiam hna. Atu cu kan donghnak si lai. Senior pastor thluachuah peknak kan caan kan donghter lai i thluachuah thangṭhatnak sa dingin kan umnak hmun tein Pathian ṭihzahnak he rak dir ding kan sawm hna. Thluachuah a kan petu Pathian, a Fa Jesuh le Thiang Thlarau, vanrang toi le vancung khuami, mi zakip nih thangṭhat u sih. Amen. Kan Pa Pathian a kan dawtnak, kan Bawipa Jesuh Khrih velngeihnak le Thiang Thlarau lamhruainak le dirkamhnak cu a tlang thiang a rami siseh, lamhlat lamnai in live in a kan hrawmtu le nau nan dihlak cungah siseh, atu le zungzal in hmun camcin ko seh. Amen. Kan i lawm. Bawipa nih thluachuah in pe hna seh. Hmaizarh ah kan i tong ṭhan te lai. Thlapa arfi a mui, cerlian ni nu a thi, vawlei khamtu bawi cu lei ah uai. A pum cu vailam ah a thi kan ca a thli, chiatserhnak vialte cu amah cungah.